oedd yr ein ffwrn crasu bara yn y wal yn y myna. Mae'n eddi, dim ond bo'r brics ar graf yn y grets newydd ma wedi gaead y miwn. Wy'n cofio bod jyst y miwn yn yr ein ffwrn. Achos wy'n cofio, oedd yr arch yn tu fiwn o dychra cwmpo. A beth fynnws neud oedd mynnyd ser y Llan. Oedd y ser, oedd yn neud gwaith ser y gwaith meiswn. A beth nath oedd nid agor gweithiodd yma, ond agor twll o'r glwtir chorco, miwn i'r ffwrn. A llanw'r ffwrn o liti, a doti'r brics yn ôl yn y top, mwyn morta sement. A gyda nhw sefyll wythnos. A wedyn nead, a jyban wedyn dynnu'r liti mes, a mae'r ein ffwrn o sefyll byth a gwni, nag os dim crasu bara o bod yn des 15 ddeunaw mlynedd. Oedd i welas yn rai ffermedd y bot yma, oedd nhw'n cael tripat. Wel, pisyn bara harn o dda, ag oedd doi yn domes yma, yn nitio yn y bar top man hyn, ag oedd y rest, mitag yn ôl drws y tean. Ac oedd chi'n gallu dydy cydl, neu grwchon, ar ben y tean i sefyll arno fa. Oedd hwnnw rhywbeth oedd wedi dod o'r en amser pan oedd y siain. Dim ond siwrna'r iod gwelas i'r siain, y siain a'r bechyn, yn mwynti fferm yn y bitws. Ond tro dwedda wni no, pan oedd y ffermwrs yno eddi minno, oedd yn altrw'r cyfan. Oedd yn caead yr ein bart neu fynydd ac yn ei gecyn newydd i'r modern fashion. A na pwrpas arall yr tripat wedyn oedd i doti'r mean arn i gasu ffroes a pics crwnon arno fa. Welsh cakes ys gwybod nhw eddi. Wy'n oedd nhw'n gweithio i oedd ned a mam yn gweud bod nhw'n cofio iws o mewn carrag. Oen mewn carrag, ond na beth oedd gen mam yma, a'r un peth oedd gen mam gi a Llastwen, mewn arn oedd gen ti. Ond oedd y car yn cofio i'n carrag? Oedd, carrag oedd. Pwy garreg oedd hwnnw? Wel, ys gen i'n gwelas i mwy, ond ei gwas yn gwed am bod y mewn carrag wedi bod yn cael ei wso. Achos istagodd ar ein ffwrn bara yn yma na. Plet carrag oedd i ono. Wel, gwelas i mo ge, ond wy'n cofio ned yn mynd plet arn. A wy'n cofio fa, achos bod yn ddieddol o gwmpo, mynd ag a cael gofyd i dolan iddo fa, a shelf ar ei weilo da. Sa'n gwni lan, a tefa nerbyn a gwddog ffwrn, oedd yn sefyll unan wedi.